Niqaphele into yoba ngoku ulwazi lwandile. Lwandile ulwazi. I-information is everywhere. Maske sincokoleni nangalena guys uba ke xa kwenzeka into ubona uba kwenzeka into izinto bezi-right all along. Zi-right esikolweni, zi-right emsebenzini, zi-right kwi-relationship, zi-right ecaweni, zi-right nje ekuhlaleni in general kwi-friendship. Ivele nje jiki-jiki. Hayi man kukho umoya ongawuqondi ubuthini. Khawukuzibuze ngamanye amaxesha uba ke le nto yenzeka in my life ingabe kutshintsha isizini. Ndisuka kwisummer ndiya kwiwinter. Ndisuka kwisizini ye-abundance ndiya kwisizini ye-lack. Kuba funeke ubomi vele kune-duality ezikhoyo apha ebomini ezikufundisa izinto ezininzi. Ingabe kwenzeka loo nto na? Okanye is it man's will? Zibuze uba is it God's will or man's will? Le into yinto endikhulisayo apha ebomini okanye le into yinto ejijwe sisandla esilapha esizonda ukubukela indlela endiqhuba ngayo. Zibuze. Ubuze nabanye abantu. Abantu bayazazi izinto. Abantu abanye ke banelakhi yokuthi xa bethandaza befasta bayaphendulwa. Abanye abanayo loo lakhi. Uze bantwini izinto ezi. Abantu bayazazi izinto baza kuxelela.